dungi dipakulingi Jesus ma halak na togup dohot akka sisian na ninama dihudu di akka siboto surat dohot akka pagi sedo habangsani si Musa onpe uda cadaga doti hamu sasude ula cadaga doti hamu masasude napina dahon nasida tu hamu ale unang matiu hamu ia pambai na nasida ay nagibe mamuda ilu nasida suadong diulaun boban nakana dok do digahuti nasida jala dia peon tua baga ni jolmai alai dangolo nasida macam masa danggodohot sada jagi-jagina nasa pambai na nasida asa di pabering halak umbai na diula adi pabidang do tadi pertangyangan nasida los dipagajang do gapuna sai hudulan na sumangap do ditodo uju di bagpestaan songoni baku jolo-jolo di akka paguguan di pangido naing tabion nasida di onan jalan naing goagon ni jolmai nasida gugu ale anggo hamu unang magoagon gugu aisada do gugu muna saluhut na hamu makakamangi dang jadi goagon muna manangi sesian hamu ama di tanoon aisado ama muna ima dari banwagi jangi jala dang jadi goagon hamu paktogi aisado do paktogi muna ima Kristusi alai na sumangat sian hamu ima gabe songon na posomuna aisi paugudo ganum na patibo dirina alai si patibondo na paugu dirina magjia mahamu si boto suga dohot pagise hamu pangasi ai sodok hamu do harajaun banuagi jangi di jolo ni jolmai dang masuk hamu akan nagiot bongot pe dang di luas hamu masuk magjia mahamu si boto suga dohot pagise hamu pangasi adi polgak hamu do jabu ni bogu nama baru jalatang yang nagajang di bekamu mangkoko bisa uhum na lobi dok do jalo omuna alai magjia mahamu si boto suga dohot pagise hamu pangasi ai dilihat di hamu do laut dohot tano manaiti tu agama muna nanggo sada halak ai saut di bana masuk gabi anak ni goko ibana di bai kamu silopit sian hamu magjia mahamu paktogi nama pitung akan nama dok nama nurun tu bagas jogo dang maguna alai nama nurun tu seri na di bagas jogo ido nama guna hamun nau to jawa nama pitung idea do nau mangat seri manang bagas jogoi napa badion seri aku ni idi dok hamu nama nurun tu langgatan dang maguna alai nama nurun tu pelian na di atas langgatan ni ido nama guna hamu nama pitung idea do nau mangat peliani manang langgatani napa badion peliani tang songonon nama nolon tu langgatani nama nolon tu sido padoho tu saluhut na di atasna jala nama nolon tu bagas jowo manolon tu sido nang tu ibana na manginan hotsa nama nolon tu banwagi jang manolon tu habangsani depatado dang tu ibana nama kudulisa magjia mahamu si boto sugat dohot pagise hamu pangasi ai dipaksa puluh hamu do akka suwana na bemet alai taring do akka patik nau maul di baik kamu songon hati gogan pagasi nebo haun do habung cuwon siulau do nasa daun alai unang mataring nasadaan hamu paktogi nama pitung di pasisi hamu do kongit ala ia gajah di bodot hamu do magjia mahamu si boto sugat dohot pagise hamu pangasi ai di biasamu do panginuman do makuk sedugu hape magisi padobo do dohot pagado busong ho pagise nama pitung pagbagasan di panginuman ima jolo payas asaga beiyas nang duguna magjia mahamu si boto sugat dohot pagise hamu pangasi
Ay sumando hamu tu tanoman na hinabur, akan adenggan berengon siat duru. Hape marisi holi-holi ni amate dohot nasan na kotak. Tongon songoni hamu. Tikok hamu nian idau ni halak siat duru, alianggo di bagasan, gop angasiot do hamu dohot nasohum. Magjia mamu si boto surat dohot pagise, hamu pangasi. Ay di pauli hamu do tanoman niaka panukirang, cala di palet hamu tabak niaka praktigo. Pola di dok hamu, aut hami uju di ngolo niaka opu, dan taga mondohot hami paksalan ni mudak niaka panukirangi. Asa dia tidokan hamu do hape, anak nisi punu panukirangi do hamu. Otpe, hagu koi hamu masuat-suat ni opung muna. Hamu akaulok, cala anak niulok dari. Tung behama bahenon muna ma bagus pasidik kena hukuman naroko. Di baheni idama au maksuru tu hamu akka panukirang dohot baroha dohot sibotu surat. Unugon muna cala paksilakonon muna ma deba sian nasida na deba disingan muna do di paguruan muna cala lean muna sian huta tu huta. Asaman datang tu hamu munak ni salut akka praktigo naso makpipo na usedi tano on olak ni mudak ni siabel na tigori godi mudak ni si Sakarias anak ni si Berekia na pinusa muna di hola konang ni bagas jogo dohot langgatani. Si tutu do na hudokot tu hamu sasude nai madatang sogot tu bangsoon. Jerusalem dibunuh hodo akka panukirang, cala didanggui hodo akka nasinogo manopoto. Nunga biga hari naing papungok kudo nian akka dalani akka anakni sobokon pidong nama pungon anakna tutog ni habong-habongna alai dangtung olo hamu. Idama ekon tagudang do sokot hagas muna. Ayudok matu hamu naso idam muna beau olak nion. Paima dokonon muna pinasu pasuma nago makite-kite kurang ni Tuhani.